erioed i bod i twrnament rygbi mor fawr â hyn. Ym Mangheua'r Cana yng Nghaerdydd, mae'r urdd yn cynnal y twrnament rygbi fwyaf o'i fath. Bydd dros 500 o dimau'n cystadlu drwy gydol yr wythnos, gyda disgwyl i 7,000 o blant a phobl ifanc cymryd rhan. Mae jyst yn amser i fel cymryd rhan yn rhywbeth mae pawb yn caru. Dwi efo fy ffrindiau yn gallu jyst fel taclo a pasio a mae fy gyd yn gwaith tîm a mae'n overall really hwyl. Dwi wedi cael llawer o hwyl. Dwi'n hoffi storio cais a cael assist. Mae'r urdd yn gobeithio bydd y twrnament yn rhoi cyfle i bawb ddefnyddio'r iaith Gymraeg o fewn chwaraeon. Mae pawb yn ymwybodol pa mor dda mae chwarae yn ei blant o bobl ifanc, iechyd meddwl ac yn y blaen. Ond hefyd mae'n ffordd arbennig o dda iddyn ni i dod â'r Gymraeg iddyn nhw. Dyn ni efo lot o ysgolion ail iaith yma, felly maen nhw'n clywed y Gymraeg o gwmpas y lle. Mae cyhoeddiadau i gyd yn Gymraeg, so mae'r dod o Gymraeg iddyn nhw tu allan i'r stafell dosbarth hefyd yn rili bwysig. Mae'n brofiad arbennig, hefyd dyn ni'n gwneud mor dda, felly ni trwy i'r semi-finals na, felly ni'n gyffroes iawn. Be ydych chi joio fwyaf? Chwarae rygbi mewn Cymraeg gyda ffrindiau. Achos mae'n iaith y gwlad. Ni'n gwneud clwb mas yr ysgol a lot o bobl yn siarad Saesneg fyna. Dwi joio fel chwarae rygbi a fel pasio a fel ryco. Chwarae rygbi yn un o'r cystadleuaethau mwyaf yng Nghymru, a mwynhau yn y tywydd braf. Wyau Pasg, o bob lliw a llun a phob un yn flasus iawn. Y hoff o'i fi yw logi fa. Mini eggs. Ond yn ôl gwaith ymchwil gan gwmni Which, mae prisiau Wyau Pasg wedi codi 50% o gymharu ar llynedd, tra bod rhai hyd yn oed wedi mynd yn llai mewn maint ond aros ar yr un pris. Be yw'ch barn chi felly ar hyn i gyd? Dwi wedi bod i Ysgol Nant Ceirau yng Nghaerdydd i glywed mwy. Yn fy marn i, fi'n meddwl rhoi o'r brand sy'n gwneud fel y siocled, maen nhw'n gwneud nhw rhy fach. So fi'n meddwl am y fel price, maen nhw angen gwneud siocled fach yn mwy. Dwi'n meddwl bod y Wyau Pasg yn mynd yn drud, ond maen nhw'n mynd o'i llaw. Yn fy marn i, fi'n meddwl bod pob Wyau Pasg yn bod yr un fai achos mae angen bod i teg i bawb. Bob Pasg fi'n edrych ymlaen i bwyta digon o siocled fwy'n angen. Mae cwmnïau'n dweud eu bod nhw'n ceisio cadw ansawdd y siocled a gwerth am arian wrth iddi fynd yn ddrytach i gynnyrchu'r Wyau Pasg. Falle bod y siocled yn ddrytach, ond maen nhw dal i flasu cystal ag erioed.